imeqqranen, isuḍ-d waḍu yewwi imeqqranen, axxam-ik yettu yebɣa s iɛiwed, di fell-aɣ nru, ma d as-nɛemmed d nnuba-k ferḥ. Di fell-aɣ nru, ma d as-nɛemmed d nnuba-k ferḥ. Ifer ibawen yegman d asawen, ifer ibawen yegman d asawen, xalam si 10 yeḥya-tt-id yiwen d nnuba-k ferḥ. Xalam si 10 yeḥya-tt-id yiwen d nnuba-k ferḥ. Azul fell-awen, azul d aḥmayan, azul a wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul akk fell-awen. Juste un tout petit live kan akka d amecṭuḥ, mačči kan aṭas n leḥwayeǧ i iḍerrun, ahat aṭas ur ten-nettwali ara. Daɣen takit aṭas n leḥwayeǧ i iḍerrun, ilaq ad t-id-nemmel i lɛibad, comme quoi, soit lhant, soit diri-tent. Ma qerḥent-aɣ, dɣa ad d-nini qerḥent-aɣ, ma lhant, dɣa ad d-nini lhant. Neɣ ma ulac, c'est juste pour informer les gens, pour, voilà. Donc, ad nuɣal kan ar Facebook, teẓram akk Facebook, Facebook ad ibeddel isem. Donc, beddlen-as isem, neɣ ad s-beddlen isem dans peu de temps, ad s-semmin Meta. Meta-agi s taɛrabt lmayta waqila, neɣ ẓer nekkini kul yiwen acu. Donc, ad nili entre frères et sœurs, ad temlil tasa d way turew, iɛerbuben inselmen ur ttilin ara di Facebook, axaṭer awal-agi mayta waqila d leḥram. Donc, netta mayta-agi, c'est l'au-delà. L'au-delà, d laxert, ma ad d-tiniḍ laxert, neɣ ma ad d-tiniḍ cinquième dimension. L'au-delà. Alors, l'au-delà-agi, c'est-à-dire, on dépassera l'existence en termes de rapprochement et de sociabilité, Facebook-agi, donc aṭas, Wezna Wiz-agi, as-iniɣ chapeau, i kemm-id-itraduyen, i kemm-id-ifkan, i ɣ-d-iceggɛen ccɣel-agi. Donc, لكل تحذير، لكل المسلمين، qqaren Mark-agi n Facebook قام بتغيير اسم شركته من فيسبوك إلى ميتا. والكثير من الشباب فرحون، زعما فرحان بهذا الشيء، لكل الذي لا تعلمونه أنه انتقى هذا الاسم من بين ملايين الأسماء. الآن هذا الاسم محرم على المسلمين. C'est un plaisir. Ah, c'est un plaisir ad nesɛu Facebook entre tasa d way turew, ad nesɛu Facebook akked les démocrates, mačči akked inselmen. C'est un plaisir. Donc, wagi akk, ssalamu ɛlikum, akk s taɛrabt-agi, lɛerbiya lfusḥa-agi, wagi akk, xas c'est pas la peine akk meḥsub ad tt-id-uqem. Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, teẓram akk Lwennas Meɛtub, Lwennas Meɛtub d win izewǧen le 30/10/97, akked Nadia Meɛtub. Donc ass-agi d l'anniversaire n zzwaǧ-nsen, aql-aɣ le 30/10/2021, ass-agi d l'anniversaire n zzwaǧ n Nadia, ttmenniɣ-as teɣzi leɛmer, akked Lwennas Meɛtub, ad t-yerḥem Rebbi, amkan-is di ṛṛeḥma. Voilà, donc, tagi taswiɛt ur neẓri ara. Yella yiwen umeɣnas diɣen takit, ur ẓriɣ ara, ak qqaren, est-ce que vous pouvez demander un soutien pour Masil? Masil-agi, ça fait 2 heures-agi ɣ-d-ceggɛen ccɣel-agi, Masil. Cukkteɣ amkan-nni yettwaḥqer, il a été arrêté, yettwaḥqer, ur ẓriɣ ara, ur d-ssefhamen ara meḥsub exactement ce qui s'est passé. Ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa nniḍen, teẓram-tt akk, teẓram-tt irkelli, bɣan ad arabizin, bɣan ad arabizin les Arabes. Ur d-ufin ara les Arabes ara arabizin. Bɣan ad arabizin les Arabes, mais les Arabes-nni déjà, ils sont pas arabes. La preuve, ha-t-a. العربية فصحى. تسمى منين الصباح حتى لدركا واش درت؟ حوسني على بالك. درت اللازم تاعي تاع داري. العربية الفصحى. ذهبت مع ابنائي للمسيد، المدرسة. العربية. استقيت لهذا العام. استقيت أنا صباح. هذا العمل. أنا عايز جملة مفيدة. نسألك سؤال وجاوبني بالعربية الفصحى. إلى نجمت. ماذا فعلت منذ استيقاظك صباحا؟ ما معناتها استيقاظي؟ ما معناتها استيقاظي؟ ذهبت للعمل. أنا ولا أنت؟ أنا. ذهبت، ماشي ذهبت. ذهبت للعمل، بارك الله. استقهويت. العربية الفصحى. العربية الفصحى. شربت قهوتي. العربية الفصحى. العربية الفصحى. ما نجمش نهضر لك بالعربية الفصحى. شربت الصباح. منذ الاستيقاظ. أخذت دش، دش. شربت قهوتي. خرجت من المنزل، توجهت إلى العمل. سعادة بلي عندي شغل، كيش يقولوا، عندي شغل. والآن أنا في وشنو؟ تلفت، صبر دقيقة. مستحيل نجاوبك بالفصحى. ما نقدرش، ما نعرفش نحكي بالعربية الفصحى. ماذا فعلت منذ استيقاظك صباحا؟ ماذا فعلت؟ منذ قهوة حليب. السلام عليكم. ما نعرفهاش، justement. العربية الفصحى. والله ما نعرف. للدراري، المسيد. العربية الفصحى. ما نعرفش شكون. والله ما نعرف. كيفاش ديت الدراري للمسيد بالعربية الفصحى؟ بالسيارة، بالسيارة. عادية. والله. لا، لا. يا خويا، همي يكفيني. عندما كملت العمل، كملت العمل، ذهبت إلى المقهى. أتيت من تيزي وزو، فهمتي، لكي أتسوق في الجزائر العاصمة، فلم أجد السرفات التي أبحث عنها. العربية ما نتقنوهاش مليح يا. ولفنا بالدارجة. خلاص، والله ما نقدرش نهضر باللغة، ما نقدرش. Bɣan ad arabizin, bɣan ad arabizin Aɛraben, ur ẓriɣ ara, Aɛraben déjà zemren ad arabizin, ad ruḥen ad arabizin Leqbayel. Nutni tura, ayagi xeddmen akk, ad kkseɣ taṛumit, ad kkseɣ wihin, ad kkseɣ taṛumit, parce que c'est une langue coloniale. Ɛeddin yemma-twen, tenger yemma-twen. L'italien, c'est pas une langue coloniale, ma tewwiḍ-tt-id. Kunwi déjà, lluɣa lɛarabiya, c'est une langue coloniale, neɣ ala? L'espagnol, c'est une langue coloniale. Mačči la langue française. Akk les langues, la langue anglaise, c'est une langue coloniale. Kunwi, vous êtes une langue coloniale. Ma tewwim-tt-id ar tmurt, ar Tefriqt Ugafa. Aḥlil, la aḥlil, يعني الجزائري، مصادر المختصين في التاريخ الجزائريين يقولوا هذا الكلام بالأرقام والشهادات وكذا. هذا ما أقول، يعني، الجزائر في التاريخ، الجزء الرابع. C'est très intéressant aussi, wagi. صفحة 37. سياسة الحكام العثمانيين وموقفهم من الأهالي. قصيرة يعني جدا وبشكل واضح ومباشر. الوجود العثماني في الجزائر صحيح في البداية كان حماية من la Reconquista كما قال الأستاذ، ولكنه بعد ذلك تحول إلى احتلال وحقرة. هذاك فيما بعد. احتلال، نعم، احتلال غاشم وحقرة، وهذا ما تقوله المصادر الجزائرية وراهي عندي قبل الأوروبية، يعني الجزائري، مصادر المختصين في التاريخ الجزائريين يقولوا هذا الكلام بالأرقام والشهادات وكذا. هذا ما أقول، يعني. الجزائر في التاريخ، الجزء الرابع، طبعة 83 أظن، صفحة 37. سياسة الحكام العثمانيين وموقفهم من الأهالي. اسمع واش راه يقول. قال لك كانت حملات لتطويع الأهالي وإرغامهم على دفع الضرائب. ولأخذ فكرة على مدى التدمير الذي تتركه هذه الحملات في الأرياف، نذكر أن الباي محمد الكبير تمكن في إحدى حملاته على الجنوب الوهراني من نهب 14 أو 15 دوار، والاستيلاء على 6700 خروف وعنزة، و5000 جمل، و650 بغلا، و720 بقرة، عفوا، وأسر 60. Ad tettwalim ay atmaten. في البداية فقط أنا لي Yettɣaḍ lḥal. Yettɣaḍ lḥal ma tettwali akk lecɣal-agi. أغلبهم من النساء. Mais llan igenduzen, igenduzen, agenduz-agi tura, agenduz-agi. السلام عليكم. أبشروا يا قوم، أبشروا، لقد تم استبدال اللغة الفرنسية لغة الأعداء باللغة العربية في جميع القطاعات. نعم، نعم، لقد هزمناهم. بمعنى عندما نعم، لقد هزمناهم. Mačči d Iṛumyen i lmeqsud-is, d Iqbayliyen i lmeqsud-is. Ad teẓrem lmuslimin-ihi. Wagi d ineslem. C'est un islamiste. Nhezmahum, axi ulac-iten ar ɣur-wen. Ha? 1er novembre، عيد الاستقلال. Amek ara tɛiceḍ dinna, hna, mi yella, yeɛni? Voilà, donc, من هو الحيوان الذي تكلم وأخبر بظهور النبي صلى الله عليه وسلم؟ نعم، إنه الذئب. الذئب تكلم لما كان في أعرابي مع غنم، فالذئب أمسك بالغنم، فالأعرابي حب يطرده ويبعده عن الغنم، فقال الذئب: أتأخذ رزق قد ساقه الله لي؟ فالرجل الأعرابي تعجب، قال: وعجبا ذئب يتكلم. فالذئب قال: أولا أخبرك بأعجب من ذلك؟ فقد ظهر نبي في مكة. فذهب الأعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأسلم، فالذئب كان سبب في دخول الإسلام. وبحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله. من هو الحيوان؟ Alors, a lmuslimin, awit-d uccanen ad ɛicen yid-wen di leǧwameɛ. Awit-d akk uccanen akk anda tufam uccen, awit-t-id ad iɛic ɣur-wen a lmuslimin. C'est incroyable ayen i d-yetteffɣen. Aywa, ad tcerkem dɣa, ad tcerkem le pays a winna ɛzizen, un pays a winna ɛzizen, ad tcerkem la Kabylie ɛzizen, s ileɣman am wigi. Je pense que non, non. Nekkini ur qebbleɣ ara lfaṣun ad sɛuɣ d lǧar-iw, à 200 kilomètres ur sɛuɣ ara d lǧar-iw. 200 kilomètres ur qebbleɣ ad sɛuɣ d lǧar-iw. 200 kilomètres. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راهو 24 أكتوبر 2021. دخلوا عندنا زوز clientes، زوز زبائن. الحجاب، yernu-d meqqar mutaḥejjibat. مع les médailles، جبدنا لهم. صاحبتها هذه deuxième دوموندات علينا مسايس. Alors, tigi c'est musulmane, c'est musulmane, ruḥent ar la bijouterie, ukrent-d, la bijouterie-agi tettwassen, ruḥent ukrent-d dinna snasel, tixutam, s lḥiǧab. Ad tamneḍ tura inselmen? Inselmen-agi, ay atmaten, ḥaca takerḍa. Tixret i arraw-nwen ur qqaren ara di lakul meqqar, parce que a wen-d-ssufɣen igezzaren. A wen-d-ssufɣen igezzaren i ineqqen irgazen, mačči ineqqen, izellun deg ubaṭwar n lmal, aksum neɣ d ayen, a wen-d-ssufɣen igezzaren izellun lɛibad. Incroyable. Voilà, donc, wala ɣer daya kan i sɛiɣ ad wen-t-id-iniɣ. Atan ssawḍeɣ-d aynas. Voilà, daɣen takit rrif n CEM di Ǧelfa, acu yeḍrun? Anak nnuɣen ɣef teqcict anwa ad tt-yawin. Nnuɣen ɣef teqcict, ufan-tt-id rrif n lakul, anwa ad tt-yawin. Ara ttnaɣen anwa ad tt-yawin. Taqcict n CEM. Tellement Leqran-nsen, sɛan ddṛwa, taqcict n CEM, taqcict n primaire, ad tt-ssufɣen, ad leɛben yis. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-d-itebɛen. Chapeau, tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt.